Wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech hei aus dem Studio vu Kanal 3 fir eng weider Emissioun vun Televisioun Steesel. Déi ancienne Deputéiert haten e Konveniat hei zu Steesel ofgehalen. Wat et elo domatter op sech hat, erzielt eis elo de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein. All Joer hunn d'Associatioun vun de fréieren Deputéierten eng Generalversammlung an do gëtt dann och ëmmer versicht fir eppes dobäi eran ze kréien, wat interessant ass, wat ee ka besichtege goen. An do hat ech dem President proposéiert, fir hei zu Steesel, fir op Steesel ze kommen, fir d'CEBI kucken ze goen. Dat ass jo eis wichtegst, eis gréisst Entreprise, déi mer zu Steesel hunn an déi och en internationale Ruff huet, wou vill Produktioun ass, wou vill Liewen dran ass, wat eng gutt Gesellschaft ass an och wou iwwregens och de Chef vun der Entreprise, de René Elvinger, elo 2013, 2013 Entrepreneur de l'année war. An duerfir war dat dann gutt fir dat ze proposéieren an de Comité ass och dorobben agaangen an huet vun där Geleeënheet profitéiere fir dat dann den 16 Mäerz ze maachen. Dat ass eng Amicale vun de fréieren Deputéierten, wou déi fréier Deputéierten, déi fréier an der Chamber waren, sech zesummefannen. Dat ass am éischter, wéi gesot, eng Amicale, déi e puermol am Joer awer zesummekënnt, an ganz besonnesch bei der Generalversammlung, wéi dat dëst Joer elo de Fall hei zu Steesel war. Wéi gesot, fréier Deputéierten, Europadeputéierten an déi schonn an der Chamber sech do begéint hunn, fréier Kollegen, déi dann och en Austausch gemaach hunn vun Experienzen, déi se fréier an der Chamber gemaat hunn, wat iwwregens ganz amusant war a wat ganz flott war, fir sech emol erëm eng Kéier ze begéinen a fir op dat anzegoen, wat mer eng Kéier alleguer zesummen do geschafft hunn, wéi mer eis allegueren ënnerenaner verstanen hunn oder heiansdo och net verstanen hunn. Interessant ass et fir festzestellen, datt och de fréiere Chamberpresident dobäi war, d'Éierechamberpresident Georges Spautz, dee jo och jorelaang Minister war, deen jorelaang, ech mengen, eng Rekordzäit an der Chamber verbruecht huet, de fréiere Staatsminister Jacques Santer, deen en dehors vu senger Missioun als Staatsminister och an der Chamber war, den aktuelle Maréchal de la Cour Lucien Weiler, deen och eng ganz Period e Mandat, e volle Mandat vu Legislatur Chamberpresident war. Dee war och dobäi. An dann, net ze vergiessen, d'Astrid Lulling, wat jo och ganz laang am Europaparlament war an och hei zu Lëtzebuerg am Parlament eng substantiell, eng wesentlech Roll gespillt huet. Den Dag ass ganz flott verlaf. Mir hate wéi gesot fir d'éischt emol eng Visitt vun der ELTE, wou de René Elvinger selwer, den Directeur général, selwer seng Entreprise virgestallt huet, erkläert huet, ëm wat dass et geet, dass mer d'Usine selwer besicht hunn, wou dann och jiddweree konnt feststellen, a wat fir engem exzellenten Zoustand dass déi Firma do ass, wéi do geschafft gëtt, ënnert wat fir e proppere Konditiounen, gudden Aarbechtskonditiounen, dass do geschafft gëtt. Mer haten och eng Receptioun op der CEBI selwer an duerno si mer dann dunn op d'Gemeng gaangen, wou en Apéritif. Geholl ginn ass an dunn an d'Steesel, an d'Mëllerefer Stuff, pardon, wou mir dann dunn zu Mëtteg giess hunn a wou dann den Dag, den Dag ass gutt gesot, ausgeklongen ass. All Joers gi vun der Steeseler Gemeng Éischt-Hëllefscoursen organiséiert. An enger Feierstonn kruten d'Absolventen no bestanenem Cours en Diplom iwwerreecht. Mir wëssen, dass mer an enger Gesellschaft liewen, wou vill Risike sinn, vill Gefore sinn, déi ëmmer méi grouss ginn duerch den Accroissement vun der Populatioun, duerch doduerjer dee generéiert, den Accroissement vun der Populatioun generéiert och zum Beispill vill méi Verkéier, dass mer och vill méi Vehikelen op der Strooss hunn. An ech hu schonn oft gesot, weess ee mueres, wann een doheem fortfiert, net, ob een owes nach ganz heem kënnt. Wierklech eng risikoräich Gesellschaft, awer net nëmmen am Verkéier, och an den Haushalter, wou en Accident ka virkommen, dat wësse mer alleguer. An och an enger Zäit vun Hektik an ëmmer méi Stress, wou och doduerjer d'Geforen an och vläicht d'Attentioun net méi esou grouss ass an dass och doduerjer méi Accidenter kënne virkommen. Mir zum Beispill versichen do an der Gemeng och ze reglementéieren, An deem Kader, wou mer Kompetenzen hunn, wéi am Verkéier, wa mer de Verkéier reglementéieren, dann ass dat net fir e Selbstzweck, dann ass et och net fir d'Leit, fir de Leit Schikanen ze maachen, mä dat ass als But final, dass et solle manner Accidenter geschéien, dass mer méi Sécherheet op der Strooss kréien, méi Sécherheet fir d'Automobilisten, méi Sécherheet fir d'Foussgänger a ganz besonnesch manner Geforen um Schoulwee, wann d'Kanner sech an d'Schoul beweegen. Mir hunn och an der Gemeng selwer hei versicht mer ëmmer méi Sécherheet ze schafen. Eng vun den Innovatiounen, déi mer an de leschte Jore gemaat hunn, dat ass, dass mer eng Sécherheetsingenieurin agestallt hunn. Dir wësst, dass en d'Gemengen scho vu 1789 un, dat ass scho bei de Revolutionäre gemaach ginn, agefouert ginn, dass d'Gemengen zoustänneg si fir d'Sécherheet. Mir hunn och elo déi lescht Coursen, déi mer hei organiséiert hunn, net nëmme fir Iech, mee och fir Iech ganz besonnesch, och fir eist Personal, déi och Gebrauch gemaach hu vun där Méiglechkeet, fir sech op deem Plang vun der Sécherheet weiderzebilden, an zwar och Éischt-Hëllef-Coursen ze suivéieren. Wéi gesot, mer haten och de Cours de recyclage, dat a 4 Seancen mat zwou Stonnen, an déi hu keen Ofschlossexamen gemaat, déi hunn just déi Formation continue gemat. Beh, vun deenen 32 Ageschriwwene bei de Cours élémentaires, do sinn der 26 an d'Epreuve gaangen an si hunn och allegueren, alle 26, déi Epreuve do mat Succès bestanen. An duerfir Félicitatiounen, Félicitatiounen fir déi Efforten, déi Der gemat hutt, wéi gesot, fir deen Zäitopwand, deen Der ugeholl hutt an och fir dat ze assimiléieren, wat Der vum Instrukter, vun engem kompetenten Instrukter vermëttelt kritt hutt, an zwar dat dann am fir den Asaz vun de vun Äre Matmënschen an och, wann et muss sinn, fir Iech selwer. Mä hoffentlech braucht Der net ze vill oft, vläicht iwwerhaapt net, anzegräifen, dann sinn d'Accidenter och méi reduzéiert, mee géint dat si mer net gefeit. Wéi gesot, et ass eng Gesellschaft, wou ëmmer erëm nees Accidenter virkommen, an déi sinn gutt outilléiert, elo équipéiert, fir do de Leit, déi an der Nout sinn, ze hëllefen. Ech als Vertrieder vun der Direktioun vun der Croix-Rouge félicitéieren Iech natierlech och alleguerte fir dee Schrëtt oder deen Effort, deen Der hei gemaach hutt. Ech denken, an enger Welt, wou et ëmmer méi Sympathisante gi mat deene Leit, déi d'Solidaritéit net un éischter Stell hunn, ass et wichteg, dass et och nach de Géigendeel gëtt a Leit sech engagéieren a sech solidaresch weisen oder sech bereet erkläre fir anere Leit ze hëllefen. An ech denken, et ass hei ee gudde Schrëtt, ee gudden Ufank oder eng gutt Initiativ, déi Der fir d'Gesellschaft geholl hutt, mee ech denken awer och eng ganz grouss Beräicherung fir ee selwer. Ech mengen, jiddwereen, deen de Cours matgemaach huet, dee fillt sech, wéi den Här Buergermeeschter sot, och selwer e gudden Deel méi sécher, fillt sech méi sécher a senge Gesten, en ass bereet, eng Hand unzepaken, wann et gebraucht gëtt. An dat ass, denken ech, ganz, ganz wichteg. Et soll een ni engem wënschen, datt een an den Asaz kënnt, well da misst een engem wënschen, datt iergendengem eppes geschitt. Et soll een awer deene Leit, deenen eppes geschitt, wënschen, datt Dir an der Géigend sidd, fir hinnen ze hëllefen. Ech denken, dat ass nëmmen am Virdeel. Dofir notzt, setzt Äert Wëssen. An, setzt dat wat der geléiert hutt, är Experienz an an kuckt heiansdo nach an eng ären Cours fir dat Wëssen opzefrëschen. Denkt drun de Rappel ze maachen, wéi der verschiddener vun iech et gemaach hutt, an dann sidd der mat Sécherheet an all Situatioun gewappnet fir richteg ze reagéieren. Iech duerfir Félicitatioune fir déi Initiativ, fir dee Cours. Den Engagement, den Här Buergermeeschter huet et gesot, ass grouss, 14 mol zwou Stonnen, dat ass e groussen Opwand, e grousse Geste fir d'Gesellschaft. Ech denken, dat soll och esou unerkannt ginn. Ech soen natierlech eisem Instrukter, dem Patrick Weyrich, Merci fir och säin Engagement, deen en hei opbruecht huet. Ouni déi Instruktore giffe mer dat net kënnen organiséieren. An och der Gemeng soen ech Merci, dass dat, dass se un eis erugetruede sinn oder dass se iwwerhaapt d'Initiativ geholl hunn, fir Éischt-Hëllef-Coursen ze organiséieren. Mir giffen eis wënschen, dat giff nach méi oft passéieren, fir deen, dat Wëssen oder déi Hëllef nach kënne méi wäit ze verbreeden. Duerfir och Merci dofir, dass Der och un eis geduecht hutt oder iwwerhaapt dru geduecht hutt, dee Cours ze organiséieren. An elo gi mer op d'Ouschterfeier vun der Amiperas. Wéi an de vergaangene Joren huet och dëst Joer d'Amiperas-Sektioun Steesel ënner dem Virsëtz vun hirem President Jean-Pierre Klein d'Generalversammlung ofgehalen. Dat Ganzt war kombinéiert mat enger kulinarescher Ouschterfeier, wou dann och déi eenzel Membere fir hire ronne Gebuertsdag geéiert goufen, ier et da mat Musek an e gesellegen Nomëtteg viru goung. Virun gutt zwee Joer hat d'Gemeng Steesel an Zesummenaarbecht mam Comité du Souvenir eng Visitt an d'Villa Pauly organiséiert. Op Nofro vun eise Spectateure weise mer iech elo nach eemol dësen dokumentaresche Reportage. Wa mer haut vun der Villa Pauly schwätzen, wëssen ëmmer manner Matbierger, wat et mat dësem Haus am Zentrum vun der Stad op sech huet. 1923 gouf d'Villa Pauly vum deemolege Chirurg Dokter Norbert Pauly baue gelooss. Seng Schlassarchitektur erënnert un de spéide Mëttelalter respektiv un d'Zäit vun der Renaissance. Wärend dem Zweete Weltkrich vun August 1940 bis September 1944 war d'Villa Pauly Haaptquartéier vun der Gestapo hei a Lëtzebuerg. Dir sidd Wëllkomm hei. Dat ass déi nei Aart a Weis, soen ech, mat deem Haus hei ëmzegoen. Dat maache mer awer schonn eng ganz Rei Joeren. Am Krich wësst Der, datt kee fräiwëlleg oder kaum ee fräiwëlleg heihi komm ass an datt een och net erëm huet däerfe goen, wann ee wollt. Dat ass haut ganz anescht. Dir kommt fräiwëlleg an Dir däerft och goen, wann Der gitt. Sollt een do sinn, deen aus iergendenger Ursaach op eemol mengt, elo géif et em duergoen, dann däerf dee gär erofkommen, well mir gi erop an erëm erof, an en däerf eropkommen an en däerf och erausgoen, dat ass wéi e wëllt. Et soll kee sech gezwonge spieren, hei, nëmme well ech elo hei schwätzen, elo muss ech derbei bleiwen. Dat muss guer net sinn. Wann ee sech net an der Rei spiert, wann e seet, hei dat do geet mir ze wäit oder esou, Dir däerft iech verdrécken. An dann an den August eran, wou och aner Cheffen heihi komm sinn, wou mam Gauleiter eben e Parteimënsch komm ass an net méi nëmmen d'Wehrmacht do war, dunn ass gekuckt ginn, ween ass do, ween ass net do. A loosse mer déi Haiser eidel stoen oder net, oder loosse mer se zou sinn? A si haten e ganz héije Bedarf u Büros, net nëmmen, well de Gauleiter emol e schéint Gebai gehat hätt, an do ass en dann dohi gaang, wou elo d'Spuerkeess higeet, nämlech an d'Schlass, nämlech an d'Arbeitsgebai, deen nördlechen Deel vum Arbeitsgebai, do souz de Chef der Zivilverwaltung, an an deem südlechen Deel, do hu se d'Arbed nach weiderschaffe gelooss. An do war och deen éischte Büro vun der Gestapo, dee war an deem Gebai, den ass nozeliesen an de Memoiren vum Pierre Grégoire, deen nämlech seng éischt Kéier, wou se de festgeholl hunn, dee ass nach dohinner gefouert ginn. An do, mengen, wann ech mech gutt erënneren, do hat ee mat enger Schreifmaschinn no em geworf an en hat en awer net geroden. An dono ass en dunn och heihinner komm an hei ass net méi mat Schreifmaschinne geworf ginn, hei ass ganz anescht virgaang ginn. Wéi gesot, am spéitstens den éischte September war hei offiziell iwwerholl gi vun der Gestapo. Einsatzkommando der Sicherheitspolizei und des SD heescht dat Ganzt. De Sicherheitspolizei besteet aus zwéin Deeler, d'Kriminalpolice, dat seet jiddwerengem eppes, an d'Geheime Staatspolizei, dat brauche mer haut meeschtens net méi. Ech man d'Bürostiecher. Ech kënnen 3 Typen do, een een Gestapo an Uniform, een an Zivil an dann een, dat war en Decker, dat war e Knaschen Déngen, deen ass dann elo erschoss ginn, dat war mat ee vun den gréisste Kollaborateure vu Lëtzebuerg. An do haten si deen Ziedel do. An dann an d'Villa Pauly do erof. Éischtens hu se gefrot, firwat déi Ziedelen esou blöd sinn. Wat soll een dorobber äntwerten? Firwat hunn se mech e bëssen domm gestallt an esou virun. Deet et der leed, wat soll ech anescht soen? Bang hat ech erëm. An ech hat héieren, d'Villa Pauly, wann een do erof geet, d'Trapen of, kommt der hannendrun an déi rennen ee mam Fouss an de Réck, datt een d'Trap offält, wien der schonn do leie bliwwen ass, erzielt ginn deemools. An komm uewen an d'Trap an ech zéien de Camille esou erof a mir rennen erof d'Trapen, déi Preisen, déi zwéin, déi waren net esou séier wéi mir, awer dernidderen hu mer se awer honnertmol erëmkritt. Sinn der dout geschlo ginn, gefoltert ginn an alles. Ech hunn och net geduet, dass ech do eraus ginn. Ech hunn geduet, hei kënns de der, hei gëss de eraus gedro. Ënnen am Keller, wou d'Leit sengerzäit op déi grausamst Aart a Weis gefoltert goufe vun der Gestapo, erënneren nach just e puer Fotoen un déi eenzel Zellen, eent op zwee Meter, wou d'Mënsche bei totaler Däischtert, oft stonnelaang, souguer iwwer Nuecht, op hir Verhéierung, spréch Folter, hu misse waarden. Haut ginn op dëser Plaz Dokumenter aus där Zäit archivéiert. An zum Schluss nach eemol Cabaret. Lauschtere mer a kucke mer nach eemol eran bei den Jay Schiltz an de Kultursall zu Steesel. Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Gemengerot, Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, am Numm vum Steeseler Schäfferot géif ech Iech ganz häerzlech hei zu Steesel am Kultursall begréissen a soen Iech Merci fir Är Präsenz bei dësem kulturellen Event. Entschëllege wëll ech onse Buergermeeschter, de Jempy Klein, an de Schäffe Jean Rossi. Am Kader vun onsem kulturelle Programm, dee vun onser Kulturkommissioun ausgeschafft ginn ass, hu mir haut den Owend de Kabarettist Jay Schiltz zu Gaascht. Dat mat sengem Solo-Kabarettsprogramm No Politics. Wéi ech dëst Joer, also d'lescht Joer nees am Summer iwwer d'Fouer getrëppelt sinn, du waren déi och erëm all ënnerwee. Mä wësst der, déi, déi een nëmmen e puer Mol am Joer gesäit, hutt der net och heiansdo esou deen Androck, gëtt eng Zort Leit, Déi gesäit een ëmmer nëmmen dann, ëmmer nëmmen op der Fouer, um Mäertchen, um Virowend vun Nationalfeierdag, vläicht um Stadion während engem Lännermatch oder sou, soss gesäit een déi ni. Ech sëtzen dann do op der Fouer op enger vun deenen Terrassen a kucke mer se u wéi se do wänzelen. En décke Petzi ënnert dem Aarm, dee se fir 350 Euro bei enger Tombolasbud gewonn hunn, oder en Eemer Popcorn um Kapp, an da soen ech mer ëmmer, Ah Merde, déi do gi jo och all wielen. An da froen ech mech, da froen ech mech, ob meng Fra mat hirem Nation Branding net awer iergendwéi dernieft läit, wann se dobausse wëllt verkafen, bei eis wier alles esou super. Let's make it happen, deen neie Slogan, d'Land dobaussen am Ausland attraktiv duerzestellen, wéi déi Campagne virgestallt gouf. Direkt den aneren Dag, rtl mam Mikro eraus op d'Strooss, d'Leit froen, wat se dann dovunner géingen halen. Let's make it happen. Déi alleréischt, déi gefrot gouf, déi huet gesot, Dat hätt een awer och kënnen op Lëtzebuergesch iwwersetzen. Nee, eben net. Et ass jo net fir d'Lëtzebuerger geduecht. Ech huele jo un, datt déi alleguerte wëssen, wou se hierkommen. Haha, zumindest kënnt een et erwaarden. Ech kann dat awer gär iwwersetzen. Wat mer spontan afält ass, Haalt op mat granzen. Dat wier eng gutt Méiglechkeet. Do wier ech bei der Fro, wat eis Lëtzebuerger eigentlech auszeechent, nieft der latenter Onzefriddenheet. Wéini ass e Lëtzebuerger, wann iwwerhaat, eng Kéier sou richteg frou? En ass frou, wann en op der Päischt-Croisière net vum Schëff fält. Wann e sech an der Schluss a Sprangprëssessioun kee Bee brécht. A ganz frou ass en, wann e fir 50 Cent am Aldi zwou Dose Wirschtercher ka kafen, déi en dann doheem op sengem 1500 Euro deiere Weber-Grill ka broden. Dann ass de Lëtzebuerger frou. Tëschenduerch, tëschenduerch passt en op de kulturelle Bou. Vum Autofestival iwwer eben déi scho genannte Päischtcroisière, iwwer d'Schueberfouer mat mat Schwarzwaldhaus, Spill a Grill a Spillpalast, zu deene sëllegen Oktoberfester vun der Wemperhaart bis op München, datt en de kulturelle Bou net ze vill iwwerspaant fir nach e wéineg Sputt dann am Wanter ze hu fir d'Chrëschtmäert, City Winter Lights a Silvester, well dann A lo si mer grad an där schrecklecher Phas, mee den nächste Weekend ass et eriwwer. Et dauert dann eng Éiwegkeet vu Chrëschtdag bis den nächsten Autofestival. An dann, de Lëtzebuerger ass en uerdentlecht Wiesen. Den éischten November ass Stéchdatum, op Allerhellgen hätt de Lëtzebuerger gär 3 Saachen an der Rei, een neien. A virun allem waarme Wantermantel, eng schéi Coupe um Graf a Wanterpneuen um Auto. Do fält mer e Saz a vum däitsche Kabarettist Volker Pispers, deen eng Kéier zum Kapitalismus vum normale Bierger gesot huet, Kapitalismus ass, wann ee sech Saache keeft, déi een net brauch, mat Suen, déi een net huet, fir den Noper ze impressionéieren, deen een net ausstoe kann. Wou ware mer? Beim Wieler. Ah jo, beim Wieler. Ee Begrëff, dee mech ëmmer nees interpelléiert, wann ech en héieren, dat ass dee vum Wielerwëllen. De Wielerwëllen, deen dann do no Wahlen net oder dach respektéiert gëtt oder soll ginn. Wat, wann ech glift, ass de Wielerwëllen? De wëlle Wieler kann ech mer virstellen, jo. Mee wat ass Wielerwëllen? Ass dat eppes wéi eng iwwerierdesch Muecht, déi do eppes ze wëllen huet an eis ënner Ëmstänn bestrooft? De Wielerwëllen ass soss näischt wéi en Auswee fir Politiker no Wahlen ze erklären, firwat datt et esou gaangen ass an net aneschters. Um Enn reduzéiert sech deen sou vill beméitene Wielerwëllen op eng ganz einfach a banal Recheformel, an déi och zanter der zweeter grousser Educatiounsrevolutioun an dësem Land vu Rechnen, Liese, Schreiwen jidderengem misst aliichten. De Wielerwëllen ass d'Deputéiertenzuel am Parlament, an eisem Fall 60 gedeelt duerch zwee plus eent, 31. Am Klortext, oder wéi sot mol eng Kéier de groussen Herbert Wehner, Mehrheit ist Mehrheit. Fäerdeg, aus. Wielerwëllen ass, wann am Parlament eng Majoritéit zustane kënnt. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.